20からです。幽霊や ページ131ページです。幽霊や霊魂の話が好きなあなたへ、要幽霊というものがこの世にあるものですか、ないものですか、などと質問するやつがあるが、そんなことを考えている人間を幽霊と言うんじゃ。亡者が出てくるとよう言うが、それも生きているものがある間だけのことで、もし生きているものがなくなると亡者も化けて出てこない。亡者は生きているものの道具であると二重有意識には出ている。魂を見たとか、人が死んだ時夢を見たとか、いつもそんなことを言うておる人間もあるが、これまたルテン輪廻の一コマでしかない。何もかも幻影ではないのか、それを幻影とわからないためにルテン輪廻しているだけではないのか。みんな夢を見ている。その命名持ちの夢の違いが問題である。夢を見ていながらこれは夢だとはなかなかわからぬ。ほっぺたをつまんでみたら痛い。その痛いのも夢なんじゃ。夢と夢との付き合いだから夢が夢ともわからぬ。木に干してあるふんどしを幽霊だと思う。そんなことはめったにないことじゃと思うておるが、実は金が欲しい、大臣になりたい、出世がしたいなどと思うことが、みんなふんどしを幽霊と思っておることなんじゃ。現実、現実というが、これ皆夢である。夢の中での現実でしかない。革命とか戦争とか言うとどえらいことのように思うておるが、やはり夢の中のもがきである。死んでみれば夢だったなとようわかる。それを生きているうちに片付かないのが凡夫というものである。誰やらの切腹の時の歌に、打つ者も打たれる者ももろともに砕けてあとは元の土くれというのがあるが、切腹の時になってこれでは遅い。砕けぬ時も元の土くれでなけりゃならぬ。夢には予定もなければおさらいもない。同じく仏法も夢、説法も夢、夢中説無じゃ。夢の中でいくらご馳走を呼ばれてもやはり夢じゃ。栄養にはなっておらんもの。我々自主意識の幻覚の中の自分を自分と思うておるから間違う。霊魂不滅などと信仰宗教はよう言うが、これも自主意識の幻覚の事故でしかない。自分、本当の自分は諸仏衆生平等の辞書、神仏および衆生これ三無差別、無差別である。命名持ちの心を自主意識という。自主意識の幻覚でいい悪いを言っておるからとんだ間違いになる。意識に映った影をまた蒸し返してみるのを妄想という。生物の最も弱点とするところは幻覚を自ら描き出すことだ。人間というものは大概はおどおどしている。上有意識論という書物には、内識転じて二部に似るとあるが、たった一つの意識が動いて主観と客観とがあるに似ており、
その中でこれを追うたり逃げたりして大騒ぎが始まるのである。煩悩というものはおかしなもんじゃね。煩悩に取りつかれるということは無有病者みたいなものじゃ。平平淡々としているような顔をしておるけど、結構奥の方でムシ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 している煩悩がある。昨日の座禅中に思い浮かんだ妄念を来年になってから考えてごらん。良子の泥牛戦って海に入り、今に至るまで消息なし。登山録じゃ。次は英語を読んでいきます。To you who say you don't get along with others. すいません。17じゃありません。20でした。失礼しました。20。To you who like to hear ghost stories, people often ask me if ghosts really exist. Somebody who racks their brains over something like that, is that what I call a ghost? It's said that the dead appear as ghosts.But that's only true as long as you have the living. When he living are dead, they all won't see any more ghost. In yoga, yoga から philosophy, ghost are the tools of the living.One person says he saw a ghost, someone else a land of somebody dead in a dream. What's all this besides individual skills in the there of transmigration. Isn't everything a hallucination? It's only because we don't recognize this hallucinate as a hallucination.何？Hallucination. Hallucination. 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 What we wander around in life and death. Everyone is dreaming. The problem is simply the difference between the individual dreams. When you are dreaming, it isn't clear to you whatthat you are dreaming. If somebody hits you in the face, it hurts. But this pain is also only in the dream. One dark, one dream keep another company. That's why even a dream that's recognized in other or other dream.Some underpants are hanging to dry on the branch
Somebody sees them and thinks they've seen a ghost. Maybe you are thinking that something like that hardly ever happens in reality. But when we think, I need money, I want to become minister, I want to get ahead, aren't we all taking a pair of underpants for a ghost? Everyone is talking about reality, but this is only a dream. It's nothing more than reality inside a dream. Good. When people are talking about revolution and war, we think that something really special is going on. But what is it besides struggling inside a dream? When you die, you recognize your dream. Someone who doesn't put an end to dreaming before then is an ordinary person. Someone or another wrote this when coming suicide. What which is beat and that which is beaten. Both when they fall return to the same dirt. It's a bit late to realize is when coming committing suicide. It should go both even before they fall are the same dirt. We can neither plan nor rehear our dreams in the same way. Dharma is a Dharma, the teaching is a dream. A dream teachings a dream within a dream. If somebody treats you to me within a dream, it's still just a dream. It doesn't have any calories. We are fooling ourselves when we take the hallucination of the self we find in our consciousness to be our true self, the immortality of the soul, which the new realizing or talking about is based on this hallucination of the self. The true self is the true nature of all the Buddhas and living beings. It dwells in the inseparability of mind, Buddha and living beings. What we call our free will is nothing more than our personal mind. We go wrong when we judge good and bad or out of the hallucination of our free will. Illusion consists of serving again and again the warmed up leftovers of our consciousness. Our weak points as living beings lie in the fact that we produce our own hallucination. All people live in perplexity and fear. Yogacara philosophy teachings, when inner consciousness turns, it seems as if the world to size. Thought it's only the function of one side, consciousness.
It seems as if there were a subject and object. What's that's why Cassie, after one side or running away from the other side, becomes such a big deal. What strange illusions we have. Wandering around inside your own illusions, meaning living your life like a sleepwalker. Even if we put on a cold face, cool face, illusion of brewing in our heart of hearts. From now, think back to the illusions that you had yesterday during Zazen. Two bullets made out of mud have disappeared. Fizzing into the sea. No one has seen or heard from them since. 登山了解。二重は以上です。ここでは幽霊や霊魂の話が好きなあなたへというタイトルで見ています。ここでは、幻影とか幻覚、幻想という言葉が出てきています。一番最初に書いてあるように、幽霊がいるのかいないのか、この世にあるのかどうかと聞いておる、そんなことを考えているあなた自身が幽霊だということを言われています。その考えて見ているっていうことが、その幽霊になっているんですけど、例えば、霊が木に干してあるふんどしを幽霊だと思う、そういうことはよくあります。何をそれは何かというと、実は自分たちが普段ああしたいこうしたい、大臣になりたいとか、大臣じゃないね、何かになりたい、悟りたい、何かが欲しいと追い求めているその心がそもそも、幽霊なんだということに、言われています。で、これは何が問題なのかということは、その命名持ちの夢の違いが問題であるということと、上有意識論という書物には内時期転じて二部に見る、ということで、たった一つの意識が働いて、主観と客観とがあるように見えて
それを追ったり逃げたりしている姿がふんどしが幽霊になっているというふうに思います。それは何かというと、私たち物を見たときに、夜間、まあ、目の前に夜間があるので夜間ですけど、まあ、たまたま私たち夜間と名前をつけているんですけど、丸いなんか金物の物体がそこにある、実はあるだけ、そういう、まあ、姿を見ている、これは幻影を認識したことになると思うんですね。その後、さらにそれを夜間だと、さらに、注目していく、でそこが幻覚と言われているところだと思う。でさらにはこの夜間が、あ、多分今ストーブの上だから触ったら熱いなとか、お湯が入っててシューシュー言ってる、ちょっと危ないなとか、それが私にかかったらどうしよう、やけどしてしまうとか、水が空っぽだったら燃えちゃいそうとか、いろんな夜間からさらに、イメージを膨らませて、そのことを、幻想、幻に思いを馳せてしまって、もうどんどんこう膨らんでいく。でさらには、その自分に、それは嫌だ、暑いのは嫌だ、あと夜間は暑いから嫌だ、まあそんな風に、思ってしまう。実はストーブついてないんだけどっていう話で、そこになると妄想に、つながっていくという、流れが、できているではないかと。ここの、20のパートからそんな風に、思いました。私たちは何が、その何が問題かっていうところは、2つに、物を2つにして見る、そして自主意識、自分がそんな風に、見た思いでいいとか悪い何かを判断しているから、それがとんだ間違いになるというふうに言われています。でそれに、追っかけたり、逃げたり、右往左往しているので、人間というものは大概おどおどしているというふうに、理解しました。でさらにはその、自分の掴んだものに、もう追いかけてたり逃げたりしている、そのうろうろしている姿を、沢木浪士は無遊描写みたいなものだというふうに表現されてて、とてもイメージしやすい、この言葉がずらずら並んでいる。木に干してあるふんどしを幽霊と思っているっていう、この部分で私自身が思い出したのはですね、安泰寺に来て2年目か最初の年か2年目か、何か取材の時だったと思うんですけど、誰かに、こんな生活大変じゃないですかって言われたんですね。こんな山奥で、
まあ、薪でご飯作ったり、まあ、田んぼ畑して自分たちで食べるものを作ったり、こんな生活は大変じゃないですかみたいなことを聞かれて、そうですねって、まあここでの生活何が大変って、自分が自分でなんとかならないのが一番大変っていうことを言ったことを思い出すんですけれど、なんかこの幽霊だ、ふんどしを幽霊だと思っておどおどしている自分、それは自分のなんか心の中にこう浮かんでくる思いを自分で調御しきれなくて、その頃天祖教訓で読んでたんですけど、なんか矢場林縁のごとくっていう、馬が野生の馬があちこち走り回るがごとく、猿が、野生の猿があの木から木にこう飛び移るがごとくのような、私の中のその思いというか、心の中がそういう、まあ賑やかというか、汗かいて外で働くのはちっとも苦にはならないんですけど、なんかそういうことを苦痛に思っていた、そんなことを思い出します。まあ、自分の思いに引きずられている、そんな自分を、数年前の自分を思い出しつつ、この木に干してあるふんどしをちょっと思い浮かべていました。でここがさらに、17のチャプターに、私はつながっていくように、思いましたので、引き続き、17を読んでいきます。人と意見が合わなくてというあなたへ、僕の考えではとよう言うが、その僕の考えなんかどうせダメなのだ、黙っとれ、よう俺を誰じゃと思うとるというやつがあるが、どうせ凡夫じゃと思うとるだけじゃ、金持ちを自慢するやつら、地位を自慢するやつら、悟りを自慢するやつら、この頃のものは頭が悪いかして、よう凡夫たることを披露しよる。なんやら人間にはいつも忘れられぬものがある。金が有り上がると金があると思い、頭がいいと頭がいいと思い、器量がいいと器量がいいと思って忘れられぬ。そしてこれが門口に出張って邪魔しよる。この皮袋一重の店番をしておるから、俺の方が金持ちじゃとか美人じゃとか、なんとかかんとか言うておるが、死んでみれば三階一心じゃ、命名持ちは何にもない。俺と言うたって一体何年突っ張れるか問題である。死ねばすぐこの肉体は品物になってしまう。月一つでも嬉しい月もあれば悲しい月もあり、月見酒ということもある。どれも人間の見る月は五色相応の月であって、どれもこれも本当ではない。新聞一つ見るのでもみんな見るところは違うじゃろ。株式相場を真っ先に見るやつら、スポーツ欄を真っ先に見るやつら、小説を見るもの、政治欄を見るもの、みんなおのおの違う。人間の思いで見ればみなこのように違う。分別妄想すればみな違うのじゃ。人間の分別妄想せぬところで初めて万人共通の世界がある。人間の考えでないから、命名の見たところでないからじゃ。ところが人間というやつは考えに考えた上間違う。よう、この目で見たと確かそうに言いよるが、その目が怪しいんじゃ、凡夫の目じゃないか。自分の今見ている世界を真実じゃと思うておるから間違う。みんなおのおのの極寒で眺めているのでしかない。猫の見ているのとわしが見ているのとでは違う。便所に入るとハエの千分の一ぐらいのちっちゃな虫がおる。あの虫は一体何を考えているか。わしと同じじゃない。世界観も社会観もあの虫とわしらでは違う。そういう極寒から見た見方をすべてやめてしまうところにこそ真実の世界がある。人間の頭には凝り固まりがある。
丸々主義などというのは丸々に凝り固まっているということだ。それでどれだけ仏法にが近くにあっても見ることができぬ。この凝り固まりがあるからじゃ。平和平和と角張っているが、黙っているのがもっと平和である。それを僕の思想ではとかなんとか思想とか組織とかで対立して揉め起こしておる。人間というやつはその時の法令に騙されて善悪というものがあると思うておる。しかし仇討ちは昔は罪ではなかったが今は罪、貫通は昔は罪だったが、今は罪ではない。我々はうまいとかまずいとか好き嫌い良い悪いみんな二つあると思うている。それでは本当に二つあるのかというと本当はそうではない。実物は一つである。そうしてしかもこの一つも空である。宇宙に物は二つはない。それを好き嫌い善悪正不正と二つを見るのはそれぞれ極寒によって見るからである。それでみんな見るところによって異なるだけである。みんな極寒で異なる。幸福というたって苦しみというたって嬉しいというたって悲しいというたってみんな極寒の話でみんなそれぞれ別々じゃ。それを自分の見たところだけが本当のこっちゃと思っているから困る。ばあさんが孫に言うて聞かしておる。本当のことを言うているつもりでちっとも本当のことではない。物を言えばみんな迷いの疲労でしかない。ただ因習と迷いで物を言っているだけだ。愚人の心は口にあり、賢人の心口は心にある。人間というものは当たり前でいいのじゃけれど、その当たり前の上にもう一つ枠をはめている。それが命名持ちの勝手な枠だから収まらぬ。人間の意識というものは皆違う。皆一緒じゃない。これ、命名持ちのものなんじゃ。自分というものは決まったものではない。私の心はこんな心、そんなものありゃあせん。わしも坊主になったればこそ、仏法の話を何たらかんたら言うておるけれど、これがもし、教覚の親分にでもなっていたらどうか。やろうばらしちゃえぐらいなことを言っていたに違いない。歴史あって以来喧嘩の絶えたことはないが、どんな大きな戦争もその根源はいがみ合うという心である。人殺しを一番大げさに大っぴらにやるのは戦争である。戦争とは妙なものでハエがバイ菌運ぶように伝染病も文化も運んでくる。共にこれ凡夫なるのみ。凡夫のすることじゃから敵であっても味方であってもみんな間違い、勝っても負けてもどうせ。共にこれ凡夫なるのみ。世界中の大騒動を見ても実に哀れなものである。まるで正気じゃないね。のぼせたやつが刃物持ったり、飛び道具持ったり、世界中が極法のために追い回されておる。極法というのは無明分からぬのままに動くから生ずる。水引きの喧嘩半ばににわか雨、寒天で他に引く水の取り合いで喧嘩の真っ最中のにわか雨じゃ。水引きという条件だけの喧嘩じゃから、そこへ雨が降ってくればもはや問題はない。別品だってヘチマだって80まで生かしておけば同じこと。当年明白というのが本来の姿である。次は円光を読みます。17。Do you who say you don't get along with others? Everyone talks about their own point of view.But who really cares? It'd be better if you just kept your mouth shut. Some say, who do you think I am anyway? An ordinary person, what else
Some are fond of their views, other of their name and position, still other of their satori. In this way, they are just showing off how ordinary they are. People these days are so stupid. People always have something they can't forget. If they are rich, they can't forget their money. If they are intelligent, they can't forget their brain. If they are talented, they always think about how good they are at this or that. But whatever it is, it always gets in the way. It's only because we are so concerned about this sack of flesh, what we think of ourselves as rich or beautiful or whatever. But when we die, everything is one, nothing is your anymore. We are always trying to promote our ego. The only question is, how many years can we keep it up? When we are dead, our body is just a piece of meat. The same moon sometimes seems to smile and sometimes seems to cry. Sometimes we simply admire it over a glass of sack. But whichever moon people look at, they only see what corresponds to their karmic perception. None of that is real. Everybody reads the newspaper differently. One person looks at the stock price first, another reads the sports section first. One dives into the salaried novel. While another is mainly interested in politics. They are all different. They are human thinking varies so much. They differ so much because they are all lost in their own values. Consciousness. Only outside of these varying consciousness does the world, what everyone share level itself. For this world hasn't been thought up by humans. It doesn't fit their personal viewpoint. The more humans consider something, the more they are fooling themselves. You say, I saw it with my own eyes. Nothing is as your own eyes. They are just the eyes of an ordinary person. You are fooling yourself if you think that the world as you see it is really. Everyone only sees that what corresponds to their personal karmic perception. A cat sees differently than I do, and
What does the Badius do? Badius, who weighs only a thousandth of the toilet fly, think about? Certainly not the same things as I do. The Badius and I have different perspectives on the world and on life. The true world only appeared when we have finished once and for all with all of these karmic views. People's heads are all raised. Every is a form of rigidity. This rigidity is the reason we don't recognize the Buddha Dharma, no matter how close we are. You cry out, peace, peace. But if you would only be quiet, it would be so much more peaceful. You say, in my opinion, but it's passe-cicely when opinions and theories come into the picture. That's the beacon stars. People let themselves be manipulated by the laws of their time when they believe that good and bad exist. In the past, blood flows were legal. Today they are regular. In the past, adultery was irregular. Today it's legal. I believe that good and bad, present and unpleasant, right and wrong, all exist. That there are always two sides, but there are really two sides. No reality is only one, and even that one is empty. There are no two things in the universe. So when we see the present and unpleasant, good and bad, right and wrong, what's simply because we are of our personal karmic perception, and everyone different from everyone else according to their point of view. Everyone different in their karmic perception, happiness and unhappiness, joy and sorrow. It's all nothing more than karmic perception, and it varies from person of person. The problem is that everyone only considers what they themselves see to be real. A grandmother preaches to her grandchildren what she considers to be real, but there's absolutely nothing real about it. When you open your mouth, you only putting your illusions on display. You are speaking out of your karmic and your illusions. The mind of an idiot is in his mouth. The mouth of a wise man is
in his mind. People just need to be natural, but they try to squeeze even this naturalness into a framework, and because everyone has their own framework, they can never agree. Everyone has their own consciousness. No one's consciousness is like anyone else. It's completely individual and different. The self is nothing fixed. You say in my mind, but there is no such my mind. If I hadn't by chance become a monk, when I probably wouldn't be talking about the Buddha Dharma now, I'd probably be a Ganga's boss who wouldn't have anything more to say than and now I nip out your gut, you stinking dog. Since the beginning of human history, this bickering has never stopped. The greatest wars have their origin in this bickering mind. War is simply the most exaggerated form of this. In the same way a fly carries a bacteria, war carries an epidemic and culture. Both you and me are just ordinary people. Since in any case, it's just ordinary people who wage war on each other. Everybody is one friend and friend as much as more for the winner and loser are in any case just ordinary people. It's so sad to watch he was confused. There's such a lack of common sense. Hothead swings a sword. Another fires a fear. Defied. The world is whirled around by karma. Karma arises because we act of ignorance. In the middle of the fight about ignorance, ignition, it suddenly rains. Since the fright was only about the ignition of their life, fails the rain, solves as all problem. A beautiful woman and an ugly woman. And that's the difference when they are 80. Ordinary, everything is empty and clear. 17は以上です。テキストは以上です。人と意見が合わなくて。というところで、沢フィロー氏の言葉には、僕の考えでは、僕の考えと
か人間というやつは考えに考えた上間違うというふうに、考えるという言葉を、うん、よく使っておられるところにちょっと注目しました。考えるということは、考えるということは、まあ、人間の得意とすること、人間だけしかできないんです、動物の中で、まあ、一番、高度な知能を持っているって言われているのが人間です。まあ、それは何かというと、この考えるというところが あるかと思います。まあ、知的な活動ですけれど、考えるということを考えたとき、考えるとはどういうことかなと思っていろいろ見ていたときにですね、考えるときはこう、言葉にします。まあ、私だったら日本語が、まあ、自由自在に使えるので、考えるとき多分日本語で考えます。多分、まあ、ジョンさんとかエドワードさんは英語で考えるのがすごく自然、英語で考えていることすら考えてない、自分で気がついていないけど、考えるときは英語を使っていると思う。まあ、ドイツ人、ドイツ語を使う人たちはもちろん、自分で意識しないでも考えるときはドイツ語だと。道長さんはどっちですか？夢を見るとき何語で夢を見ますかっていう。うん、様々ですね。様々です。です。まあ、私たち考えるときは、何かその言葉を持って何かこう作り出しているという気がしました。そのちょっと根拠になるものは、あ、根拠ではないんですけど、言葉とか文字っていうことで思い出したのが、天祖教訓の中で、道元禅師が船の中で、老天祖に、なんかまだまだあなたは文字とか弁道とかをよく分かっていないねと言われて、悔しい思いもさることながら、一体それはどういうことなんだという大きな疑問を抱いたエピソードがあるんですけど、そのエピソードの、答える、まあ、後日、その老天祖と出会って、その言われたことは一体何だったのかと商量する場面が出てきます。そこで、文字を学ぶ者は文字のゆえを知らんとなすっていうふうに老天祖が、まあ、前置きで言われていて、あ、言葉、文字を使ってるっていうことは知的な作業で、それを知りたいと思うその人間の、まあ、欲求ですけど、それはあの人間たる差がだと思いますけれど、私たちは言葉とか、あとは、まあ、文字によって考えているんですね。まあ、私なんかはあまり、うまく考えまとめたりするなんとなくこう感覚的になってなるところがあるので、そういう頭の中をこう文字で書いたり誰かに喋ったりすることで、私は頭の中がもうちょっと整理され
っていう感じを受けてます私の経験の中で、ということでやっぱり考えるっていうことは文字や言葉を使うっていうことが一番重要で、文字とか言葉っていうのはもしかしたらその、私がイメージしたのは表現していいかちょっとよくわからないんですけど、ここで文字を使ってたり言葉これ word これはなんていうキャラクター文字、これは意識の世界のことかなと。Our consciousness、あ、じゃあ、word、word in the our consciousness、consciousness in the word、I don't know、in my idea、I felt。で、文字とか言葉にならないところが、まあ、上とか下で書いちゃったらちょっとまずいのかもしれないですけど、まだぼんやりと文字言葉にならないならないところはわからない。このラベルになってしまうから、文字を使えばラベルになってしまうからちょっとあれなんですけど、私の中のイメージがこういうものがここのところで、ちょっと無意識の世界は文字や言葉になる、逆に文字や言葉は無意識、あ、意識されるできるものがあるんじゃないかと。で、言葉にならないことって経験が私はたくさんあるんですけど、多分人間の中には言葉にもできない何か、まあこれ感覚なのかな、もしかしたら感覚、センス、というのがあって、いや、これは何につながっているか、そう、文字と言葉は自分たちの意識できるもの、認識するもので、文字とか言葉にならないものは意識できないじゃないかなというふうに思いました。で、それがどこにつながるかというと、さっきの私たちが自分の幽霊の話ですけれど、私たちは言葉とか文字にしちゃうと、それを
なんかこう信じ込んでしまうというか、それを掴んでしまう、いやすくなる、それを意識に留めてしまいやすくなるっていうのが、一つはその幻覚とか幻想、そして妄想につながっているんじゃないかなというふうに、なぜその妄想してしまうのかっていうところを考えたときに、その文字とか言葉で意識することによって、それを取り込みやすくなってしまうんじゃないかと。そしてというのが一つ、その私たちの考えるという行為は、少なからず文字とか言葉という、よく言われてラベル付けと言っていますけど、何かにこれと名前を付けてしまう、また夜間が出るんですけど、これは夜間という言葉を使っているのは日本人だけで、日本人に夜間といったら大体どういうものが夜間かっていうのが分かる、日本人にこれがポットっていうと、もっと広い意味でのポット、コーヒーテーブルにある、サーモスも日本人はポットという、ポットという英語を使ったら、もっと違うものも含まれてくるのが、まあ、日本語の中ではそうなんですけれど、その文字とか言葉を使うことが何か、関わっている、その知るとか意識する、認識化するということが、大きく関わっているのではないかなと思います。さらに沢木朗氏は、これはいろんなところで出てきますけど、月一つでも嬉しい月もあれば悲しい月もあり、月見酒ということもある、どれも人間の見る月は五色相応の月、五でカルムということを言われています。私の前の総理大臣、やっぱり偉いと思っているあなたへって、前回のチャプター6でも、業のことをたくさん言われています。ネズミがくるくる働いている、これは業報の姿でしかないとか、とにかく全てが業が、みんな業である、という業の話が出てきます。これも、沢木朗氏の文脈からいくと、まあ、業というのはその人にもともと備わったものの見方というか性質というふうに、感じるんですけれど、まあ、業の本来の意味はなんか行為、アクション行為っていうことらしいですけど、辞書では人の身喰、体、口、意識によって行われる行為で、さらに辞書に、辞典では理性によって制御できない心の働き、
というふうに書いてある。これは私はすごくなんか納得ができる。自分の、矢場人間のごとく走り回る自分の中のいろんなもの、心が、自分で制御できないからこそ私が、それが一番難しいと多分思ったんだと思います。数年前、あの当時で、それは何かといったら、業というのはいわゆる沢木朗氏は業というのをいろんな言葉で表した。ちょっとごめんなさい、今日英語が全然のこの本人のテキストには業にも五色と業はカルマ、業五感、業五感という言葉全部語なんですけど、語でもそれぞれ、呼び方があって、語式というのは多分自分の語というのは業というのはちょっとこんな風にイメージできる。メガネ、グラス。この業は天京さんのメガネ。持ってないけどファビアンさんのメガネを持っている。グラス、グラス。Your camera, karma equal your glass. I thought. で、五色はこのメガネを通して認識することを五色。で、さらにはその認識を通して自分の中でいろいろと、まあ、考えたり行動したりするのが五感。考える、この情報からこう、自分でいいとか悪いとか、いい悪い、これ2つのものの見方で、まあ、綺麗とか汚いとかってよく言われますけど、分別するから、でこれの行為によってその自分の眼鏡で通して見たところの報いが あると得られた、その結果が出てくると。またこれによって、こうぐるぐると回っていく。でいつもその自分の私の眼鏡でしか見ていないところに、まあ、私たちの苦が生じると、まあ、仏教の中で言われているところはそういうところにつながってくるし、多分沢木老子のこの、言葉というかお話の沢木老子なりの言葉の中から、やっぱりこういうところに行き着く、つかざるを得ないというか、そんな風に思います。そしてさらに沢木老子は
界中が五法のために追い回されておる。五法というのは無明のままに動くから生ずる。はい、ここで無明さんが出てきました。無明というのは、無明さんの名前はここから来てるんだと思うんですけど、無明を、これは無明というからこそ、明るくない、まあ、明らかにしてないというか、自分の中で真実が分かってない、真実といったらなんかちょっと うまい表現じゃないんですけど、自分の中できちんと正しいといったらですね、難しい、言葉にするのは難しいけれど、何も分からない、ただもう五色五感によってもうただそれに振り回されて動いているのが人間で、その状態を無明、本当はもっと別の世界があるのにそれが分かっていないのが人間の、苦のもとであるということだと思います。で、その無明だから沢木老師が言うには五法は無明から起こる。じゃあ何が分からないか、何がわからないかといったら、この本の、今日のところから引っ張り出すと、万人共通の世界がある、万人共通の世界がわからない、その世界があるということがわからない。自分が今見ているところ、凝り固まりは無明の姿ですね。万人共通の世界があることがわからない。ということは、もっと自分の見ているところはほんの一部分でしかないんだよっていう、それだけが真実じゃないんだということを、だと思うんですけど、これ現状公案の中でも、ですね、例えば船に乗りて山なき海中に出て夜を見るに、ただマロにのみ見ゆる、見ゆ、さらに異なる層見ゆることなし、のところから始まって、海が出てみると山も何にもないから四角く見えるけど、本当は四角じゃない、丸いことだってある、でも海の全部を自分は知らないから、ほんの一部だけしか見てないから、あ、海は四角いんだと思っちゃって、でさらには、で海は四角いだけじゃなくていろんなものを持ってる、本当は私の知らない、認識してない。で、さらには、海は魚には宮殿のように見えるけど、天神には、天上界の人には宝のように見えたり、泳ぎが苦手な人にはもう恐ろしい場所でしかなかったり、自分が経験した知っている範囲のものでしか見ることができないというようなことを言われているくだりがあるんですね。だからもっと大きく、もっとできない、万人共通の、道長さんの昨日の絵じゃないんですけど、万人共通の世界があって、共通の世界がある、そ
それは多分さっきのあもう、書いた意識を超えた世界がある、これは人に伝えるのはちょっと難しい、いい言葉がないんですけど、でそういうことをに気づいていないっていうことがこの無明、分かってない。もしそこに気づいたら、たとえ自分のものの見方で、例えば天橋さんを私のメガネで見たときに、ちょっとぼーっと、いつもぼーっとしてなんかとんちんかんなこと言ってるよなって私は思うけど、そこが、そうです、そこが他の人にとってはまた違うこととして、認識できるでしょう。私の語、私のメガネから見た天橋さんは違う。で、本当は天橋さんはもっとこんな私は多分こっちからしか天橋さん見てないから I cannot see them everything 天橋もし If I change my position I can see another side of the 天橋。We have to know to many things has another side or different direction. So 無明 is a この if we don't know.なのでこうし、そうですね、この万人共通の世界っていうのがちょっと一つポイントで、私今ちょっと気になるところですけれど、そこは、ちょっとどう説明していいかすいません、まだまだ勉強不足でわからないんですけど、とにかく語ということを通して、この沢木老師が使われた語という言葉を通して、私がちょっと調べたり考えたりしたことがそのようなことです。で、なんかいろいろ見ていたら、語の表現の別の仕方としては分かりやすいのは、一つの心の癖とか、その人の傾向性っていうか、まあ、性格の傾向みたいなものだと。そういう方はなんか私でもちょっとなんかこうイメージがつく。そしてそれはどうして、そうなるかといったら、習慣、毎日の繰り返し、習慣からそういうものが出来上がってくる。まあそれは、まあ、その通りだと思います。私たち生まれ育った家庭の中がどんな家庭なのかで自分のものの見方が決まってくるですね。本当に子供を育てるっていうのは、私助産師した時になんかそんなイメージができたんですけど、真っ白な、真っ白な画用紙の、大きな画用紙のように、赤ちゃんが生まれてくる。真っ白な、それは真っ白な画用紙で、そこにどんな色を塗るか、どんな絵を描くかは、その両親の生活に、生活、考え方、その両親とその、育つ環境で、その画用紙にどんな色がつくのか、どんな絵が描かれるのかっていうのが決まってくるんじゃないのかなというふうに感じたことがありましたけど、まあ、私なんか そことこの習慣から持ってくるその棒っていうのは私にはつながる、ところです。
まあ、これは次の私の原稿になるんですけど、それはこの習慣化をどうするか、どう自分のものにしていくかっていうことで、この五色五感五法が変わってくる。だからこそ私たちは修行をするという、それも自分が思う、自分が、あ、これはいい修行、悪い修行ではなくて、自分が勝手にあ、これが多分いいと思ってやる修行と、ちゃんと僧堂にいて、例えば、まあ、沢木老師の言葉なり、道元禅師の本なり、そして、釈尊の本なり、教えの中から、じゃあ私たちは今それをどう、今の今日の修行にどうつなげていくかっていうところが、まあ、今の私たちの生活にというか修行に、問われているところだと思います。すいません、まとまらないんですけれど、自分の中でも全然まとまりがないんですけど、なんかこうおぼろげながら感じたところを話していきましたけど、でこの修行ということについて私の次の輪行で、テーマになっていますので、少しまたさらにいろいろ考えて勉強していきたいと思います。すいません、すぞむへんせいがんど、ぼんのむじんせいがんだん、おまんむよせいがんがく、ぶつど仏道。